Luka kabu gara shiga, daw kaba 21, daw kaji 5 kaw na 11 du hkra. Dai nawku htingnu gaw, reng hkyik ai nlung ni hte mung, alu ni hte mung, kumhpa mawn sumli da ai rai nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta Madu Yesu gaw Jerusalem mare kaba na hkyik hkam samhtap dik ai nawku htingnu kaba hten za mat na hpe tau nau nna tsun da nga ai lam na lu nga ga ai. Lahkawng lang ngu na Jerusalem na nawku htingnu hpe ngut hkra gaw gap lu na matu, shaning 46 ning ten la nna gaw gap lai wa ma ai. Dai prat na masha ni a ladat mahkra shaw nna, nlung kaba ni, kaja dik htum ai hpun ni, ja lungseng ni law law bang nna gaw gap lai wa ma ai. Masha ni na nyam rai hpaji ni, mungkan ga na manu dan dik htum ai rai ni hte gaw gap da ai majaw, Israela masha ni yawng a matu hpa hte galai n lu hkra manu dan dik ai nawku htingnu rai nga ai. Dai majaw, Jerusalem nawku htingnu hpe sumsing lamu ginding aga agawng malai hku hkap la nna, nawku htingnu kata na san pra ai gawk, Holy of Holies ngu ai hpe gaw, sumsing mungdan hte bung ai ngu nna hkap la da ma ai. Nawku htingnu a kaga shara ni hpe gaw, mungkan ga hte hka panglai ni a gawng malai hku nna hkap la da ma ai. Wan shadaw shadun ai shadaw ni hpe gaw, sumsing ganghkau e nga nga ai, mungkan hte bung ai jan shata zawn re ni a lachyum re ngu hkap la da nga ma ai. Nawku htingnu kata e lang ai muk 12 hpe gaw, shata 12 ngu ai lachyum hku hkap la da ma ai. Lamu ganghkau e nga manga hte mungkan ga na nga manga yawng a lachyum rawng ai ndai nawku htingnu kaba hten za mat na nga ai lam gaw, mungkan ga hten za na ngu ai lachyum re ngu hkap la da ma ai. Dai re ai majaw, Madu Yesu Jerusalem mare kaba na nawku htingnu ndai hten za mat na ra ai ngu tau nau tsun yang, galoi hten na ngu shi hpe san ma ai. Madu gaw galoi hten za mat na nga n tsun da nga ai. Rai tim, Jerusalem kaw na nawku htingnu gaw AD 70, Madu Yesu shinggyim masha ni a majaw sat kau hkrum ai shaning 40 ning e Titus ngu ai Roman hpyen du wa a hpyen ma ni jahten shaza kau ma ai. Anhte ni a hkumhkrang mung, Israela masha ni grai tsawra manu shadan lai wa ai Jerusalem nawku htingnu hte bung nga ai. Anhte ni a hkumhkrang hpe mawn sumli nna, grai chye tsawra manu shadan chye nga ga ai. Anhte dum ra na gaw, Jerusalem na nawku htingnu hten za mat ai zawn, anhte shinggyim masha ni tsawra nga ai anhte a hkumhkrang htingnu mung lani mi hten za mat na rai nga ai. Dai majaw, anhte wenyi mung tsawm htap hkra tawn da ra nga ga ai. Mungkan htum ai zawn, anhte a hkum tsawp htum mat jang, n hten za lu ai anhte a wenyi mung, Madu a sumsing mungdan e shi hte rau ningngai nga nu na matu shakut hkawm sa ra nga ga ai. Israela masha ni Jerusalem nawku htingnu hpe tsawm htap hkra gaw gap lai wa ai zawn, anhte a wenyi hte mung, anhte a kaja dik htum ai nga sat nga sa ni, lailen ni, Madu jaw da ai tara lam ni hpe shadik shatup let nga pra hkawm sa ra nga ga ai. Karai Kasang a tara ni hte nawku hpung a tara lam ni hpe hkan sa shadik shatup ai marang e, anhte a wenyi mung san seng chyoi pra wa na rai nga ai. Anhte a wenyi ni mung hkyik hkam ai, san seng ai, Karai Kasang shanu ai htingnu tai nga na rai nga ga ai. Dai rai majaw, anhte sak hkrung hkawm sa nga yang, kaja dik htum ai hku sak hkrung hkawm sa lu na matu, anhte a wenyi ni hpe mung san seng chyoi pra ai hku tawn lu na matu shakut hkawm sa nga ga. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.